að nálgast Sauðlauksdalinn og erum hérna að keyra fram hjá Sandoddanum sem að flugvöllurinn á. Og dalurinn tekur svo við hérna til vinstri og opnast inn og þetta umhverfi er svona finnst mér ansi heitlandi og alveg fallegur sandurinn og svona sérkennilegur gróður. Nú hérna sjáum við sagt, vatnið hérna á norðvestur hlutan þar sem að útfallið úr vatninu er og rennur niður í sjó. Hérna eru flesta tegundir ferskvatnsfiska, það er urri og sjóbyrtingur og sjóbleikja og bleikja og áll og flundra, það vantar bara laxinn. En hérna sjáum við vel hvernig vatnið er hérna í Sauðlauksdalnum, Sauðlauksdalsvatnið, þetta er strand. Þetta er sem sagt svona strandfýlingur á sig, þetta er hvítur sandur og síðan aðeins svona aðeins út í vatnið og síðan tekur við gróður þar og dýpkar aðeins. Og þetta er alveg frábært fjölskyldusvæði, krakkarnir elska að vera busla í þessu og geta vaðið hérna um allt án vandræða og geta gert sandkastala og verið að skvetta á busla og maður þarf ekki að hafa neinar ágjur að þeim. En þannig að svona fyrir fjölskylduvegið þá verður þetta vatn alveg afskaplega hentugt og nú svo er fullt af fiski og þá fer náttúrulega lífið af stað en það er eitthvað að byrja að kleikast út hérna af svona svartri mýflugulirfu sem að urriðin er fullur af og hann er eitthvað að taka hotsýrin líka og sjálfsagt bleikiseiðin. Þannig að það er hægt að prófa noblerinn á þetta og píkokkinn, hann var að taka fisk í gær og svo náttúrulega flugutarnas Jón Sigurðssonar, það er á Bíldudal, það er hafa verið að virka mjög vel hérna. En það er, menn er að prófa ýmislegt, það er flugur með einhverju bláu í hafa gengið ágætlega núna í vor, ef með sagt, og hérna, eins hef ég prófað kröfluna, rauð og svörtu, með mjög góðum árangri í urriðan hérna. En síðan þegar líður aðeins á sumarið eða vorið og vatnið fyrir að hitna þá fer bleikjan þótt mikið í útfallið eða í innfallið þar sem að á rennur í það og þá er gott að vera með eitthvað svart og strippa og það hún ræðst á það, þannig að hérna, það gengur ágætlega. En þetta vatn er afskaplega skemmtilegt og mér finnst það með skemmtilegri vötnum á landinu. Ég veit ekki hvort þið heyrið í mér á þetta vindi en það sem er að gerast hérna er það að vindurinn hann er að mynda svona rásir í yfirborðinu, sjáðu þið fróðuna að það sem bleikjan er og bleikjan er hangir í þessu og er að taka þarna, það eru hópar af bleikjum hana liggja í þessum rásum og er að taka á fullu í yfirborðinu. En líka undir yfirborðinu, hérna er ég með Peacock og það er að taka hann. Trikkið er að komast í þessar rásir þar sem að fæðan er að fljóta til bleikjunar, þar sem hún liggur þarna. Við erum staðnir hérna á Odda, þannig að hún liggur hérna í miðjunni í þessum rásum og er bara að fá fæðina með vindi og straumum. Alla þessa sjáum við hérna öðru hvoru þegar það eru að taka í yfirborðinu en það eru líka að taka fæðina sem kemur niðri en það taka gríðarlega grant. Þarna var einn að taka, ekki langt frá. Ég hef búinn að fá marga tökur þar sem það eru rétt að glefsa í. Þarna veit ég hvort þið sáu þetta en hún tekur aðeins og sleppir svo aftur. Það þarf bara að vera nógu helvíti fljótur að bregða við. Þetta er rosa gaman að sjá svona. Það er mikill vindur hérna, kemur hérna á þetta svæði, það er dálítið erfitt að kasta svona á þetta. Þetta er voða gaman. Þarna er að taka þær alveg á fullu.
Þarna réttir utan. Og það sem þær að taka þetta í yfirborðinu, já, núi! Það að taka þetta í yfirborðinu alveg á fullu, þetta svart lítið ný. Ég búin að reyna að egna fyrir þær að það svo mikið af því þarna, það óðalega erfitt að eiga við það. Bara fyrr, hýst og hér, á vega slóða. Heiði ein, heiðar tvær, í hálku spóla yfir þær. Kannski kemst ég með kústum alveg til Patreksfjarðar. Kannski veðurinn og kannski, kannski, já, kannski ég síður að kletta hálsinn. Hóla ein, hólur tvær, bíllinn böðlast yfir þær. Bara fer, hist og er á vega slóða. Og kannski kemst ég heim á vega slóða þeim, í gegnum holu geim til Patreksfjarðar. Kannski kemst ég með kunstum alveg til Patreksfjarðar. Sálsinn hóla ein, hólur tvær, og bíllinn böðlast yfir þær. Hann bara fer, hist og hér, á vega slóða. Kannski kemst ég með kunstum alveg til Patreksfjarðar. Kannski kemst ég með kunstum alveg til Patreksfjarðar.